unboxing, dan review. Acoma 1 speaker, kabel charger micro USB, part 23. Dan di sini untuk Acoma 1 speaker, dia menggunakan kabel pengecasannya menggunakan kabel port micro USB ya. Jadi di sini kalian bisa lihat di Langsung cekut guys. kabel bawaannya ini sebenarnya agak cukup panjang dibanding lain-lainnya, tapi di sini masih portnya port micro USB yang versi jadul, jadi tidak bisa dibolak-balik. Kalau kalian pengen kurang panjang untuk kabelnya, kalian bisa pilih atau membeli alternatif lainnya untuk kabelnya ya, seperti itu. Like, share, dan komen.